Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi Jrai New Free, thư kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lŏm ta ta ƀuh tơlơi rơngot kơ ană tring plơi pla ta yua dah tŭ ƀu thâo hluh ôh. Rĭm thŭn, rĭm blan mơ̆ng hlâo dih truh ră anai ta rơngiă hlŭn kơ arăng. Laih dơ̆ng ră anai dŏ ngă asâo Yuan, dŏ pơkĕ ayŏng adơi, dŏ pơčŭt pô dih, pơčŭt pô anai. Yua anŭn ta pơmĭn lăng hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu, laih tơ ñu ƀă lĕ ană ƀă hlơi. Laih dơ̆ng amĭ ama ơi yă ñu djai laih, lŏm ta hăng tơlơi met wa khŏm dŏ đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Yua hơget lĕ ñu ƀu thâo hrăm ôh tơlơi anŭn lĕ. Anai ñu pô anai, anai ñu tui ta ƀuh tơm ƀing mă bruă Yuan anai ñu hmâo hrăm hră đôč kơ mĭn anai ñu. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ anai. Tui ih hmư̆, ih ƀuh kơ tơlơi lĕ, Siu Phiu ih. Siu Phiu anai kâo thâo ñu. Ñu rơgah anih Phú Quang. Čư̆ Sê. Ñu anai plơi Teng Mô. Plơi Teng Mô anai giăm plơi Đao. Pơtui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ arăng cung cấp thông tin kơ ih brơi lĕ ñu anai tơlơi mă bruă kơ ñu hăng ană ƀuôn sang tơlơi. Snăn, či čang ayŏng amai adơi, kâo djŏ tah hlăm anai mâo dua ayŏng adơi mơi čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi Siu Phiu mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản thuộc về ñu thượng tá. Ñu mă bruă công an huyện. Lăm anŭn ñu mâo nick Facebook ñu jing Mặt Nạ Đen. Ñu anai anŭn ană Jrai ta. Ñu anai mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, sĭt mă bruă công an huyện, ñu chức vụ ñu là thượng tá. Ñu nao tơjuă ngă sat ƀing đaŏ, djŏp plơi pla. Yua dah thông tin ayŏng adơi ta mơ̆ng plơi dih, ĭt hrơi kơ ta, kơ ta mâo. Anŭn yơh, tơlơi hrăm hrăm ar, ñu hrăm hrăm ar dih, ƀiădah hrăm tư tưởng cộng sản. Cái tư tưởng cộng sản anai, ñu tư tưởng bảo thủ, tư tưởng ñu pia đàn áp. Tư tưởng ñu tơjuă ngă sat, mă lŏn ala hmam dih anăk Dega dih. Snăn ñu anŭn ñu lĕ mâo trình độ. Ƀôdah ñu mâo trình độ văn hóa ñu dŏ kơ anăk Dega dih yơh. Yơh mă. Ñu dŏ tơ̆ng anăk Dega dih lĕ ñu dŏ mă bruă mơnă lŏn ala kơ anăk Dega dih. Đấu tranh anăk Dega dih. Dŏ ôh anŭn đấu tranh kơ Yuan. Đấu tranh kơ cộng sản Việt Nam. Ih pơmĭn lăng. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih. Hrơi tlĕ mă lŏn ta, dăp mă lŏn ta, mdơ̆ng sang pơ lŏn anah ta ga ta. Ƀiădah ta anŭn, lŏn ta pô, lŏn dŭn ai met wa ta pô. Ƀiădah ta ƀu dŏ ôh, ƀu ru ôh bruă met wa dŭn ai ta. Nao ru bruă kơnuk kơna cộng sản. Či ñu jing sa čô mơnuih mluk kơ jing. Anŭn yơh. Anŭn ñu tự hào yơh, quân hàm, sĩ grad, thượng tá. Chức vụ ñu. Laih anŭn ñu tự hào yơh, trình độ văn hóa djŏ ôh ñu hrăm. Hrăm tơlơi sat. Hrăm tơlơi ngă kơ amĭ, ngă kơ ama. Hrăm kơ tơlơi ñu pia tlĕ dăp lŏn ala amĭ ama dŭn ai ta, brơi kơ kơnuk kơna cộng sản. Yua yôm. Yôm mă, ƀu yôm ôh. Anŭn yơh. Snăn kâo ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀuôn sang. Ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn ta lĕ đưm đă rơhlâo ơi yă met wa khŏm dŏ ta djai yua kơ tơpă ih. Hăng tơlơi tơpă anai yơh, pơdjai kơ ta pô, ƀuh pô dih tơjum, ƀuh pô dih tơjum. Lĕ truh ră anai ta ƀuh lĕ mă ană biă ta hơnai, tui lĕ Siu Phiu anai. Anai ñu ta lĕ sơdai brô anai đôč yơh, kơ ƀuh rup ñu. Anai ñu 20 thŭn, 30 thŭn dih. Dah ñu sui dih lĕ anai 31 thŭn mơ̆n anai. Anŭn tơlơi anai ñu ngă kơtang tăm yơh kơ ană ngă amĭ, ngă ama, ngă ayŏng, ngă adơi ta tăm lĕ wê, ƀing kơpul đaŏ. Laih dơ̆ng tui duah kơsem ƀing ană ƀuôn sang Dega ta kơ kơmpô Ơi Adai, laih dơ̆ng črông sai kơ bruă čuă ngui, plơi dih plơi anai. Anŭn kơ tŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă ta pơmĭn, kơ tơlơi anai. Yua mơ̆, ană ƀuôn sang pơdjai kơ ñu, ngă kơ ñu hmâo. Ană biă tơ ñu pô, ană ñu ƀă lĕ anŭn yơh, tơña kơ ñu, hiư̆m pă mă bruă ih ngă. Ih mơnuih Jrai mơ̆, arăng mơnuih Jrai hiư̆m pă. Ih lĕ arăng hil nač, arăng pơrơmut kơ mơi, yua kơ ih. Pơ mơnuih pơkŏn lĕ hmâo bruă mă ƀôdah anai dih hiư̆m pă. Tơlơi anŭn yơh ñu kơnơ̆ng ñu rôt tơkuai ñu pô ih. Yua anŭn abih bang bruă hơnai lĕ tui ta ĕp tơlơi hiam klă, ta rin tơ rin ta, ƀôn tơ ƀôn ta, tơnap tơ tơnap ta, met wa ayŏng ƀuôn sang ană mơ̆n ah. Ta anăm ngă ôh kơ bruă Yuan, prăk Yuan anai ñu thâo abih. Pơ bruă ih ngă hiam ƀơi ană ƀuôn sang, ñu ƀu thâo abih ôh. Ih lăng yơh, Yuan hăng ană ƀuôn sang ta ñu phara. Dân tộc Kinh, dân tộc Jrai, dân tộc Êđê lĕ ñu phara. Yua mơ̆ hơdip hơbĭt. Anŭn kơ pơhmô tŭ mơ̆ tơdah ñu djai. Mơi pơtă tơlơi lĕ Siu Phiu anai. Ih lăng ih mơ̆ng ƀôn ih dah pô Jrai dah djai djă bruă mơ̆ng să thơ, ñu djai. Ƀu mơ̆ Yuan anai čoh lŏn, Yuan mơ̆ čoh lŏn ôh lah. Laih dơ̆ng nui ngor sang anŏ anŭn tơkăt ƀuh lĕ. Yuan kơnơ̆ng nao mơ̆ng 5 giờ, 6 giờ ñu nao pia ană ră ñang ñu ih. Phong bì ñu găp đưm anai lah prăk anŭn găp 1 triệu. Lu pơmă ih anŭn, dah čơk ñu prŏng hŏ. Nao brơi mă ƀơi anăp sang anŭn ta čuh ñang kơ klĕ ñu yơh. Giăm anŭn ană ƀuôn sang, ƀuôn tơnap ta, dơ̆ng ngui krong mơ̆ng năm truh dah. Lui bruă hmua, lui bruă sang. Nao jum brơi kơ ñu anŭn. Hăng sang anŏ, laih nao skông, nao dơr ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Ƀu mơ̆ Yuan nao, Yuan mơ̆ nao ôh, Yuan kơnơ̆ng hơdip ñu lợi dụng ta đôč ñu tơ. Anŭn brơi ta hơdip, anŭn brơi ih thâo pơmĭn. Hlơi mă bruă Yuan anai. Mơi hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp. abih bang ƀôn sang Dega ta ôh. Mơi pơhiăp anai lah hlơi pô tŭ mă bruă Yuan ră anai. Brơi ih sem lăng wơ̆t. Ih răng tơ ih pô, ih pap kơ ană ih ƀiă, pap pơ čô, pap pơ amĭ ama ih ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ih pô. Snei, kơ pơnăm năm săp ih kơ anai. Ñu lĕ anai, ñu lĕ, ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, ñu lĕ anai. Ñu lĕ anai hy sinh để bố không có đời con ñu. Ih pơmĭn lăng. Rõ ràng Yuan pia anŭn. Yuan thê đêm gah. Anŭn yơh. Yuan dŏ ƀơi ia kơsĭ, anăk Đêga dŏ ƀơi čư̆ siăng. Anăk Đêga ta mơ̆ lŏn sĕ či lăm brô Tây Nguyên anŭn. Lŏn anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Amĭ ama ta, dun ai ta, ñu mơ̆ lŏn anŭn. Kơ yua ƀing ta mă bruă dua nah anai yơh. Ngă roh. Ƀôn sang ngă ñu pia anŭn kơnuă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Djai anăk Đêga ta. Tơdah ñu mơ̆ trình độ văn hóa, ñu thâo mĭn, ñu thâo hriăm, ñu thâo. Ñu mơnă mă wĭt lŏn ta yơh. Ñu mă bruă kơ rô ƀôn sang ta yơh. Anai djơ̆ anai ƀing kơdơ̆ng ƀing ta dơ̆ng. Yuan pia chống phá ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta mơ̆ čơt lĕ ƀing lĕ mă lŏn čar ta. Jing mă. Ƀing mơ̆ hrơi tơ anăk ñu rông hŏ. Ama mdê anăk kơčô ñu mơ̆ anăk ama mdê ñu hŏ. Ƀiă anăk ñu dŏ hĭ mơ̆. Dŏ hĭ mơ̆, dŏ kơ anăk arăng, dŏ kơ arăng, mă wĭt lŏn, mă lŏn ñu. Wĭt kơ arăng ñu ưm hă. Ưm hă. Ƀu čang ƀuh kơ ta lĕ tơ ƀuh lăng ñu, ñu ưm hă. Anŭn tơlơi ih phiu anai anŭn, siu phiu anai anŭn. Ñu dŏ plei Teng Mô B. Xã Chư Kreng, Kreng ih. Huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anai. Ñu tơjuă ngă sat lu ayŏng adơi, hưn dah kơ kâo. Anŭn hrơi anai kâo gơ̆ kơ ñu mơ̆n. Kâo plơi ƀut ñu kâo tuh amĭ tuh ama ñu, kâo ñu mă mơ̆n. Mă mơ̆n, kâo tuh amĭ ama ñu, hiam hiăp, hiăp mă, kơ ta ƀu ƀuh đôč. Kâo lĕ kâo mă sơn. Kâo lĕ anai dih, kâo ñu. Kâo lĕ ñu lĕ mdrŏng ih dŏ Thái Lan ñu lĕ. Ñu mdrŏng ñu lĕ. Mdrŏng ih. Kâo lĕ kơ anŭn ñu kâo pơđăm kơ ñu kâo djai hĕ anai ñu čăn hĕ ƀuh kâo, ƀu brơi kâo gơ̆. Kâo yua dah anai ayŏng amai adơi. Mông anai ñu mông tơlơi dưi, mông anai ñu tlao. Truh hrơi adih anai Aê Diê djŭ kơ. Hrơi adih anăk Đêga adih mơ̆ lŏn čar, wĭt lŏn ala adih. Ñu ƀuh yơh. Mông anŭn kơ ñu ƀuh. Kơ kơ ta lĕ kơ adih ñu lĕ anŭn. Ñu hy sinh anai ƀu kơ đơ kon, kơ kơ ta lĕ kơ adih anŭn. Anăk ñu mơ̆ tham gia ôh lah, cộng sản ñu pia anai, nước Đêga lah. Mơ̆ tham gia. Mơ̆ kơ kông cách mạng ôh. Mơ̆ kông cách mạng. Snăn ayŏng amai adơi. Yua ayŏng adơi mơi anŭn, ñu lĕ mơi lĕ pô chống phá, djơ̆ ôh ayŏng adơi. Mơi pô jing đấu tranh, djơ̆ mơi chống phá ôh. Ñu yơh pô chống phá. Ñu yơh pô bi brai. Lŏn čar Đêga, brai amĭ, brai ama, brai tuôn lĕ ai. Brai lŏn ala anăk Đêga adih, djơ̆ mơ̆. Djơ̆ lah. Yua anŭn yơh ta ră anai lĕ ta mă bruă hă anai lĕ ta ƀuh lĕ ta djơ̆ hret. Ta pap ta huĭ dah tung pham ta pơkŏn lĕ ta ngă hơdrơi ta pô. Ƀôdah ka ƀu ngă anai Yuan anŭn hlâo adih ñu ƀuh mơ̆n hmâo tơlơi dưi, ƀing ñu djai hlâo. Yua hă anai ƀuh leh tui kâo ƀuh, tŭm tuh kơ mơnuih. Anih gah huyện Chư Pưh, Gia Lai, hmâo ƀing ngă đa dŏ cán bộ anai, chủ tịch anai, đa ngă anai anai, tơ čơđai, Yuan pơdjai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi pơdjai ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klôm anai yua hơget ñu pơdjai. Ñu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu huĭ kơ ta thâo. Ñu huĭ ta hluh. Ñu huĭ kơ ta thâo khăp kơ lŏn čar ƀôn sang Đêga ta pô, yua anŭn ñu prai tui yơh. Mông ih anet lĕ ñu čem kiăng ih prŏng. Tơ ih prŏng ñu yua, tơ ñu yua wơ̆t thâo anai yua, tơ ñu huĭ thâo hluh ƀuh prŏng anai hiư̆m pă, ñu pơdjai yơh. Ñu mluk, ih mluk đơi ñu ñik mơ̆, ih tŏ đơi ñu ñik mơ̆, ih rơgơi đơi ñu pơdjai mơ̆ ih. Ñu ƀuh yơh. Anai, ƀuh yơh. Pô djai anai ngă bruă kŏk anai anai. Anai ñu pia anai Rơmah Lưu. Rơmah Lưu sinh năm 1980. Kăt mơ̆ hy sinh ñu lĕ hy sinh. Hy sinh kơ lŏn Đêga kơ hy sinh kơ Yuan. Lah. Si klei mluk, mluk brô kơ, mluk mơntŭ, mluk mơ̆n brô. Ƀuh mơ̆. Anŭn anai kâo mơdah rup kâo anai pô, kâo mơdah rup kâo yơh anai. Rup kâo, hăng rup ñu. Tơ kơ mă rup kâo ayŏng adơi hŏ. Anai. Rup kâo, ƀai kơ hŏ. Rup kâo ôh ao Đêga. Anai. Rup kâo ôh ao Đêga, rup kâo. Rup kâo ôh ao Đêga. Anai kâo kơdrăp đăk Đêga anai. Sum ao ta yơh. Anai djơ̆ ôh ao, ôh ao kơnuk kơna cộng sản anai. Tơm grat kơnuk kơna cộng sản. Mơ̆ng ta krô. Tơm grat kơnuk kơna cộng sản ñu ao anai đồng phục đăk Đêga anai hă. Mă. Anai ñu, anai djai, anai djai djă prŏng, prŏng tơ mơ̆ anai ñu. Kăt mơ̆ anai. Yuan plư đôč lah, mơ̆ ñu djai leh anŭn Yuan hơ̆k yơh. Msĕ si anai dih anŭn yua leh anŭn kai hma leh hma leh anŭn suăt blơi dih plŏng kơt lah. Anai, ñu lợi dụng anai. Ñu brơi đơ phung ñu mơ̆, ñu pia anŭn tư tưởng, ñu pia anŭn thâo krăl lŏn anăk Đêga tơ mơ̆ng thun ñu kơbiă. Ñu mdjai hĕ, ñu yua ñu mdjai hĕ. Ƀing anai ñu thâo lŏn ta, ƀiădah ñu prŏng kơ prăk, prŏng kơ čang ngă khua. Ñu mdjai hĕ, phung đeh mrâo anai ñu đào tạo mrâo anai brơi suă čih. Ñu brơi suă ƀu ñơ anŭn, ƀu kơ anŭn brơi čih, brơi thâo dơr ôh, ƀuôn thuôt. Mơ̆ng ñu biă Pleiku ñu kơ biă. Kơ biă. Thâo jih. Snăn ayŏng adơi. Ôkê. Bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun tơlơi ră ruai hăng tơlơi ană ƀuôn sang brơi thâo plih. Tơdah ƀu thâo plih tơnap yơh, yua dah mơ̆ng anai tơnap arăng tŭ mă bruă tlaih ană ƀuôn sang Dega ta kual hơjăn. Yơh lah. Bơni ƀuôn sang.